Ona maria makurwira giti giki kia ubunge gicigo kia South Imenti, nkinyagia mo na nkinyagia Central Imenti, ona mo tiatigie nyuma gukinyia maratathi mao kiri kamiti ya ithurano na mibaka, monthe makigeria gukinyaniria mitaratara yonthe ya IEBC nikenda matikabingirwe nyuma. Mutugi Kare enacio ikibinya. Ni ntuku ya ijiri atongeria baria bakumereria mata giti kia ubunge gucokia maratasi jao kiri nkiama ya IEBC, kenda bakaewa certificate ya kurwira giti giki, aria twithirite tukiaraniria na bamwe ba aja South Imenti, ario Franklin Nkonge na Muthuri Mwega, bo bairi bari arwiri biumbe. Baria baraigua bena wasiwasi nontu bwa kwithira anga vijana tutina mbeca, ni turikitie college, mbwira Murungu akurungama kanyene kawe na tugwita na mbere. Bukaigua bumakitue ni baria bokamata antu bonthe nturene, bakabathiurukagia taunine, baatwi tukathiuruka ntura, nja kwa nja twaranirie na mwananchi, na ibo bena kura impingi na bagaturingira. Electorate bakona nu ubuirite gwita nakio, na ingwitikia Muthuri Mwega nwe bakathura, tontu ni baiji track record yakwa na igita riria nteterete giti giki. Nawe Katharo Ndaura ni wa kiama kia UDA. Na nkuruki ni kwenda kuuga ni turinge siasa cia thiiri, guti no irumi bagatarwa, guti ndwee igatarwa, indi kiria gikethirwa gitarwa ni kura. Kwou nkoria o uria umwe umwe twi nabo ndebene twinthe, ni twithwe tukira antu baria bethairwa be nyuma yetu bakeja kwithirwa bagichochea ndwaa. Kiri Gideon Kimathi, mutwiri wa kiama kia Mbasi taunine ya Nkubu. And therefore, turenda utangaza narua ati mujumbe wa South Imenti, tariki 9 mweri jwa 8, akethira agitagwa Gideon Kimathi Mutwiri. Bara bagwitikiria uu, tuone kwa mkono. Tuone kwa mkono. Na muthia buru ni twaranirite na Julius Kimathi Amunde wa kiama kia Jubilee kuma gicigo mbunge ya Central Imenti. Ini taa ya Central Imenti, na imbiji rubunguro rwakwa rukarugura kithomo, rukarugura agriculture, mono, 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 rutere rwa Bagaiti, mantu ja majani, na mantu ja ikwachie, na mantu ja kaoa, na mantu ja bamba, mantu ja urimi bwa ndiri, jau jo twite kurugura, na mantu ja kithomo ndene Central Imenti, na gukuiria thaka cietu cia bonda bonda ciuma level iria iri, tuciike the next level, na tukirie ayuthi betu, nontu ayuthi betu currently batina program. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.